Obed ka timo kit tim mo ma rubo Acholi onyo ma kwoko Acholi onyo ma medo can ameda i kom Acholi pien ni peko ma dano tye iye i kin gang tye kwayi peko mapat pat. Ma onongo ka wan ada wan Acholi ma wan olwonge ni Acholi ma kaka en ma kilwongo ni Acholi ni kinywalowa ki remo me Acholi ada kikome, onongo myero pe wabed ka lano nying kaka ki lok mogo ma tere peke dok ki lok mogo miu miu ma kombeddi oweko wan odoko gin anyera bot kaka mukene. Weko bene atamo ni kaka Acholi kit ma orubbe kwede-ni, ci jo mukene ma kinywalogi Acholi ento remo Acholi pe i komgi, weko pe giparo pi Acholi kombeddi. Kun Acholi opitogi, gityeko jo madongo, gityeko ki lonyo, gityeko ki nying maber-ni, gin tye ka tiyo ticgi moni me rubo Acholi. Ma oweko kitiyo ki lok goba, kitiyo ki lok atata me bedo ka dwalo dano. Maracce tutwal en aye ka in ilwonge ni in i Rwot, ce in ibedo dong ka wot doko ni wit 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 ata calo lakin gang, kun nongo itye ka rweyo kwede lok ata ata, lok goba goba. ma pe pore ki in dano ma in Rwot, pien in Rwot itye ki dano ma iorogi. Ocakke ki i kom Praim Minista, ludito kaka, kor rwodi kwede, man ducu weng dano ma gitiyo bot Rwot, ma in Rwot pe ibedo ka wot ata ata. Man kombeddi jo mukene ma gin giwaco ni gin rwodi gitye ka longe i kin gangi, tutwalle gangi pa rwodi luwotgi. An macalo lawi rwodi-ni bene pe atwero coro rwot mo acora ni rwani, ladit rwot an dong ao woko atye ki lok mo kiti kong. Oweko kare mukene jo mukene kok ni oo an pe awoto i Acholi, an pe atyeko peko pa Acholi pien an pe aromo donyo i ker mo ka pe kilwonga iye. Omyero rwot me ker moni ocwalla lok ni lok tye bota kany bin ikonya winyone. Bin ikonya miyo tam iye, bin ikonya lok iye ki lwak, nyo bin icikkeke iye atir atir wek watyek lok eni, kit macalo pol wun wutimo. Lawor maka en pud aa i nwoya en. Cabit moni ca aa i agoro. I dwe moni mukato en aa i lapon. Man dwe moni en nino i dwe eni abicito dok pud i agago ka eni. Nongo lok ma kikelo, ento pe Rwot a pire kene me cako cito ka loko tamme, ma pe angeyo ka rwodi ma kit eno nongo kakagi aye oorogi ni omyero gin guciti ticca kit eno. Pi man an alwongo kacokke man tin ma lubbe ki lok ma okato dong kiryo. I mwaka-ni, i dwe mukato-ni ki dwe-ni eni, ma mako kom ker kwaro Acholi, ma mako kom wun rwodi, ki dong ma mako kom wan Acholi ducu. Pien wegi Acholi-ni en aye wun rwodi, kadi bed ni kombeddi ki kit loc lobo ma kom kare-ni jami dong olokke, lutela ki luloc dong pol ata. ma gitye ki twero mapatpat dok ki woro mapatpat ma kiketo i komgi. Ento ka onongo wan kaka ma wangeyo piny, onongo myero wabed calo kaka mukene ma ludito tekwaro gin aye jo ma agikki ma kiworogi. An aneno i Bunyoro kany, kadi minista, kadi praim minista, ka oa ki ka tic ki i rok woko ka moni, kono Kampala kwene, ka bino gang, Mukwongo ma peya oo gange kong cito i kal pa Rwot. Cito moto Rwot, Rwot itye nining? An aa ki i dog tic eno abino ka yweyo moni manok gang, nyo abino ki tic moni manok gang en awa abimoti ka dong akato acito gang. Pien kingeyo ni ka odwogo gang en aye loyo dok doro kwo pa lwak me kaka ni enoni. Ci oweko kadi bed ni jo mukene kombeddi gin gitye ki rwom ki tela mapat pat, pe kitye ka neno rwodi macalo gin aye wegi Acholi. Pien rwodi yam gulwenyo alwenya wek Acholi ni eni tye ba. Myero kinge ni Acholi ni eni tong ki remo oo iye. Ma rwodi aye guoyo remo pa lwakgi ka lweny me gwoko Acholi, ka lweny me weko Acholi obed tye, ka lweny me weko pe kimar Acholi, ka lweny me weko dano ata ata pe odonyo i Acholi. Oweko wan Acholi watye kit ma watye kwede ni pien onongo luker gin giwinye i kingi. Oweko kaka macalo Acholi obedo ma naka yam kun ma luker pol iye ni pe iwinyo lweny ata ata i kinwa kekenwa pien onongo ka lok ma tye wawaco ni kibed piny mot kilok lok moni ma tye ki o ka ma kiwinye iye nyo ka ma kimoko en aye gin ma kitiyo kwede. Ento kombeddi dano dong bare ki lokgi kit ma igi mito. Dong cung macalo itye ka cung ka wang jo mukene mapol kun nongo pe kimiyo twero mo ire. Wun wungeyo ni i mwaka mukato-ni, Rwot pa Tiko gin ki Prime Minister macon gin aye gutero lok moni ni lweny ma obedo ka timme i ker kwaro kany ma kicito ki kacokke ma kibedo iye piny i otel ma kikati ki lok madwong ata ma lokke enoni en aye mwaka mukato-ni wan obino wabedo piny i ot kany wamoko moko iye mapol ma i kom mok ma wamoko woko ni weng wan owaco ni dano macalo Sandra pire-ni pe Rwot, Rwot atyak kome tye eno. Omyero owek lwonge ni en e Rwot dok tic macalo en e Rwot ka en dano ma acwali muteggi makwiri ada me nyubo wi dano. Wamoko bene ni jo ma gin dong pud dong gungak gucito woko ni jami ma gitye ka timone-ni weng gitye ka timone pe kitwero dok ki ngec pa Ker Kwaro Acholi dok gin ma gin gitye ka timone weng-ngi pe mako Ker Kwaro Acholi ki jo ma gitye i Ker Kwaro Acholi. Wawaco bene ni rwodi-ni eno-ni wan otimmigi kica myero gin gulokke gudwog cen ma wacoyo waraga botgi ento pe gugamo waraga, pe gudwoko wange. Gunongo waraga ni weng ento gulingo ngat mo mudwoko wange pe. Kacokke me executive ma wabedo i mwaka-ni dok pud wamoko lok acel waci ni wan dong watimo kica ko. Kicoyo waraga mukene ma angeyo ni administrator me opic ocoyo dok waraga mukene kicwalo botgi. Ci wan aye wakwongo cwalo cwiny me kica ki cwiny me ribbe ki cwiny me roco wat. Oweko lok mo otimme ma okelo kelo okato kwede i yamo i mwaka-ni eni obedo lok me ur mada ka jo mukene ma pe giniang tyen lok enoni gitamo ni okelo kelo tye ka loko lok madii. Pien okelo kelo ki dulle me wang oo, gin gubikati ki lega ni myero gin gibin girii tal. Ento i kacokke mubedo i Kitgum i nino 30 me dwe me aboro i mwaka mukato-ni, wun rwodi weng wukwero lajwac ni pe kit ma Acholi ni dano ata bino ka riyo tal i kin rwodi. Rwodi ka lok tye, ma bene wamiyo labol ni ka lok tye, rwodi ni eni weng olo ngat acel i kinwa ni eni rwodi wan noko ni weng watwero ye ni en romo bedo won kom ci waloko lokwa ma tye i nyime ci en poko lok i kinwa. Ento pe dano ata me bino ni wabino ka laro ker, gire lok me ker eno ni wawaco ni pe timme. Ento bene ki tyen lok magi, onongo kelo kelo pe twero bino ni en eriyo tal, nyo larii tal ma dong onyo peko. Pien i mwaka mukato-ni, okelo kelo gin gubino kany, ma kigoyo cim bota ki Kampala ni kimito bino bota kany, ludito Acholi mogo mito bino ka niang lok me apar kit ma an atye ka tic i lok me apar. Ma an aye ni gin gubin. Gubino kany wa ki dyewor, wa kine cok ca acel ki nucu bino ca aryo me dyewor. Ka an ayabo doggola igi, ka awinyo ka okelo kelo wai an pe laworo, okelo kelo mito ni awor en macalo nining doki. Ka an Rwot aromo yabo ot doggola, aromo yabo wiya ki dyewor, okelo kelo donyo i ot ki luwote. Ka en obino kany ki luwote dyewor. Ma gubino peny ma dong gupenyo pe dong lok me apar oweko an awaco lokko moni tye. Pien kicako penyo wan onongo cene ki kwaro kany nining? Ee, wan watye ki ludito muteggi ma gin wan otiyo kwedgi tye. Ni ya giwinyo ni i ker kwaro aceli kany luwiny lok pa gamente ma kilwongogi ni CMI gubedo ka kwedo tyen lok me cente moni bilion 30. Eni lik kome tye ka lok ki dano kede kwiri aye tye ka lok ki dano. Pien gin ma kilwongo ni cente bilion nongo oa ki kwene me bino i ker kwaro kany. Ci aniang ni en kit adwala pa wan Acholi. An abicoyo mere ni omyero gicul jami muballe i gang kal me Payira i Lacek Ocot. Ci pe aniang ni onongo kara kicwalo dano me bino ka penyone kit ma gire gamente ngiyo. En aye lok ma Prime Minister macon oloko, en aye nen calo en okato kwede woko. Ci oweko awaco ni kit gin agamo ki kelo kelo awaco ni ka dong wun wubino, wubino macalo wubino ka penyo doga. Kun awaco kwede ni i wiya, wai Rwot yam kipenyo doge adada eni-ni, man nongo watye i tekwaro mene doki? Ci oweko ki lokke eno ni onongo kelo kelo kadi bed ni onongo riyo tal tye, okelo kelo onongo an dong pe aye ni twero riyo tal pien aneno ni tamme dong ongak oko. Lok okelo kelo okato kwede i yamo wun wuwinyo. Okelo kelo dong odonyo matut. Dwonwu ma wun aye wumoko ma pe an, wun aye wumoko ni lalokwa omyero oco waraga ki okelo kelo me wacce ni kacokke ma en mito ni etim kwedwa-ni dong pud pe twero timme pien onongo wan dong wacoyo waraga ki rwodi-ni ca ma gungak ma gitye woko-ni. Nongo watye ka kuro ni gudwok lok botwa. Pe ni wakwero bene ni pe kirwatte, ento galle-ne otimo ber oweko waneno kit gin ango ma en kit gin na tye ka yelo ker kwaro Acholi-ni onen dong acel i kom okelo kelo ma myero pe kimung ki jone ki dulle ma en wire kwedgi-ni en jo ma tye ka yelo ker kwaro Acholi kombeddi-ni oweko gumwomme ma guketo wa i coc ni cente ma obibino-ni dong gibijuko. Cente ma bino-ni pe cente tye ka bino kit eno. I ot kany ki kabedo mukene tyen adi ma an awaco bot wun rwodi ni wan watye ka yelle ni omyero kinong cente mo. Cente ma kimiyo milion abic en bota keken-ni pe tiyo. Omyero cente obin ma kiromo tiyo kwede ki tic mukene ki rwodi i ker kwaro kany ki bene cente mogo ma rwot acel acel twero nongone. Bot ladit lobo onongo wamiyo tamme kimiyo milion acel acel ki rwot acel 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 dwe ki dwe. Meno enoni i kabinet pa gamente ma lutino Acholi bene gitye iye gucito gukwero lok enoni i mwaka moni mukato angec. Ci wabedo ka loko lok eni mutero cok mwaka adek angwen abic. Kitero kabinet, kabinet okwero. I mwaka moni kitero palament, palament okwero.